Það komið þið sæl ágæti áhorfendur og áheyrendur, Sýnir Egils heilsa á þessum nabra sunnudagsmorgni. Við ætlum í vettvangi dagsins hjá okkur eru Ragnheiður Ríkharðsdóttir, fyrrverandi þingmaður, Benedikt Erlingsson leikari, leikstjóri og eitthvað meira og Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, þingflokksformaður eða? Já, fyrir þetta. Og svo sitjum við bræðnir sikur mendanum. Það sko, hver allir sé helsta fréttin? Hvað klukkan 2 eftir þá mætir Katrín á Bessastaði og byrst lausna fyrir sig og ráðuneyti sitt? Nei. Ekki? Ekki fyrir ráðuneyti. Jú. Og gerist það? Já. Og ríkisstjórnina bara. Já, sem ríkisstjórnin. Hún bara að fara að leysa upp þessa ríkisstjórn. Já, þá er ríkisstjórnar laust í landinu ykkur tíma. Já, það er ekki ríkisstjórnar laust, þá verður starfsstjórn. Það er vanin sá að forsetinn óskar eftir því að hún sitji áfram og hennar ráðuneyti. Og það sem vakir fyrir henni auðvitað þjóðarhagur. Er það ekki? Fyrir Katrínu? Já. Já, augljóst. Þetta er þjóðarhagur. Já, það er augljóst, sko. Ég sé nú ekki hvernig þetta getur verið þjóðarhagur. Nei. Satt best að segja, sko. Ég er sammála því. En það er ágætt að þú byrjar á gríni, sko. Já. Ég reyna að hafa gaman. Sumir vilja losna við ríkisstjórnina og telja það að vera þjóðarhag að losna við hana. Ég er nú ekki vissum að þetta þýða við losna við ríkisstjórnina, þótt að sannarlega sé þessi ríkisstjórn. En þetta millibilsástand, sko, er ekki til ríkisstjórn án forsætisráðherra, eða hvað? En sko, þetta er svo... Hún situr væntanlega bara áfram sem starfandi forsætisráðherra þangað til að nýr forsætisráðherra er fundin. Það er ekki forsætisráðherra laust í landinu, sko. Og hún er búin að taka til á skrifstofunni. Já, þú veist bara... Getur eins og Áslaug Arna haft bara skrifstofuna sína hér og þar. En nei, að öllu gríni sleftu að þá er það ekki þannig að við séum bara með eitthvað forsætislausa ríkisstjórn. Þú veist, hún fer að biðst lausna fyrir sig og sína ríkisstjórn og þá er eðlilegasti hluturinn sem ætti að gerast í kjölfarið á því að Guðni biður hann að sitja áfram þangað til að ný ríkisstjórn hefur myndað. Mér finnst afskaplega ólíklegt að þessum flokkum takist að þetta skömmum tíma með að hvernig er hljóma ennþá að mynda starfhæfa ríkisstjórn með forsætisráðherra, etc. Sko, Bjarni hefur verið svona hennar aflýsingar. Það er það sem hún mun gerast líklega. Hún mun segja, ríkisstjórn situr áfram sem starfsstjórn, en ég fer í frí. Og þar með verður Bjarni Benediktsson starfandi. Hann flytur ekki á skrifstofuna, en hann verður morgun í þinginu sem forsætisráðherra. Er það ekki? Er það ekki líklegt? Ég var alveg til að vita það. Það sést á morgun. Hvað stendur eiginlega til að gera vegna þess að Þetta er svolítið snúið staða, þetta er svona einstaklega snúið staða í þessu. Það forsætisráðherra farið svona út úr ríkisstjórn. Þetta er auðvitað bara að leysa upp þessa ríkisstjórn. Mér finnst ekki tala nógu mikið um það, sko. Mér finnst RÚV veigra sér við að lýsa því yfir að það sé verið að slíta ríkisstjórninni. Það er verið að slíta ríkisstjórninni. Jú, það er verið að gera það. Hún er að biðast lausnar fyrir sig. Hún biðst lausnar fyrir sig og ráðuneyti sig. Og hver er starfsstjórnin? Hún er ekki að slíta ríkisstjórninni eða... Hún er farin. Þar með verður hún frambjóðandi ríkisstjórninni. Nei, svo Katrín er farin. Þannig að hún er ekki aðili að endurfæðingu ríkisstjórninni. Ég meina að starfsstjórn er stjórn sem tekur við þegar að það er búið að biðjast lausnar fyrir ríkisstjórn. Já, veistu það Þórhildur Sunna, ég veit þetta alveg. Þetta er stjórnlega kreppa. Þá er þetta ekki sama ríkisstjórn. Algjörlega burt sér frá því hvort að sömu flokkar ná saman aftur. Nei, þetta verður ekki sama ríkisstjórn þegar forsætisráðherra er farin og það þarf annað tveggja. Nei, þetta verður annar ráðuneyti Bjarna Benediktssonar. Hann myndaði ríkisstjórnina 2016 sem var fyrsta ráðuneyti hans og svo núna verður þetta þá annar ráðuneyti Bjarna Benediktssonar. Ef hann verður forsætisráðherra. Ekki ráðuneyti Katrínar Jakobsdóttur. Það er alveg útilokað mál. Ef hann verður forsætisráðherra. En er þetta ekki Já, því kemur. Ef ég líki þessu við minn bransa, þá er þetta eins og ég sé handritshöfundur og leikstjóri og aðalhlutverkið í leiksýningu sem ég er að koma sem er fallin við erum með 2 vikur í frumsýningu og svo allt í hennu stend ég upp og segi krakkar, heyrðu, ég er búin að fá svo frábært tilboð frá Hollywood reyndar er ég ekki með neitt vald, ég fæ ekki vera leikstjóri eða handritshöfundur en ég fæ vera aðalhlutverkið með smá svona vetóvald á handriti og svo yfirgefur skútuna og leikhópurinn þarf að taka við það þarf einhver að vera leikstjóri og það þarf einhver að vera handritshöfundur með og einhver nýja aðalhlutverk. En þetta er náttúrulega skrítin tilfinning fyrir þennan hóp. Ætti að vera það. Ég er mjög hissa að hverju fólk er ekki meira fúlt yfir þessari upplausn. Eins og þú segir, þetta er ekki þjóðarhagur. Þú sem stuðningsmaður ríkisstjórnarinnar, þetta er nú ekki gott. Nei, en það sem að mér kemur mest á óvart í þessu er að
það enginn sem eiginlega ræðir það, finnst engum það skrítið að Katrín Jakobsdóttir skuli fara frá borði? Jú, mér finnst það mjög skrítið og ég hef rætt það. Já, en að mér finnst það vera stærsta fréttin í þessu að núverandi forsætisráðherra, allavega til klukkan 2, að hún skuli á þessum tímapunkti, það eru 18 mánuðir í næstu kosningar samkvæmt því sem ætti að vera, þær gætu komið fyrr. En mér finnst það ekki vera rætt og hún ekki spurð. Og mér finnst eftir á skýring að segja ég hafði tekið þá ákvörðun að ætla ekki að gefa kost á mér í næstu alþingiskostningum. Þess vegna get ég farið fram núna. Ég verð að segja, mér finnst Katrín Jakobsdóttir flottur stjórnmálamæður. Það hefur verið gaman að fylgjast með henni í gegnum tíðina. En það kom mér verulega óvart að hún skildi stíga frá borði. Já, ég trúði þess ekki fram á það síðasta dag, þó að hún væri mjög sterklega orðið við þetta, þó að hún væri ekki að neita þessu og allt gaf til kynna, hún væri alvarlega íhuga þetta, þá bara keypti ég ekki að hún myndi bara henda handsprengju inn í stjórnarsamstarfið, taka þetta skref að reyna að vera forseti sem ég finnst líka bara persónulega mjög óeðlilegt af sitjandi forsetisráðherra að gera og hef fyrir því nokkrar ástæður og síðan bara þetta þessi svona skilaboð sem koma frá því að hún stígur frá borði hún í raun að lýsa því yfir að hún hefur enga trú á sitjandi ríkisstjórn lengur, ég meina hún bara farin þetta bara komið í ágætan farveg það skiptir ekki lengur máli hver stjórnar veriði sæl. Er þetta svona stjórnlaus metnaður, persónulega metnaður í henni til að verða forseti? Ég held hún var einhvern veginn stærri en þetta. Já. Ég held það og þú veist, auðvitað hefur þetta verið svona narratíman á móti henni frá vinstrivængum og baklandinu sem hefur fundist það vera svikið. Þú veist, af stóru loforðunum í gegnum þetta og vinstrigrænir kynkt skít eftir skít og svo búið til saga og þetta bara fyrir valdastólana, hún bara að halda völd og völdum og svo framvegis. Og svo allt í henni bara, þetta svona staðfesti þessa frásögn. Og það einhvern veginn fyrir mig, þess vegna svo gaman að við Ragnheiður erum sammála, þetta. Mér finnst þetta vera smá svona hneyksli. Ég veit ekki, ég var einmitt að sjá, maður minnir líka hvernig stjórnmálastéttin í kringum hana, þangað til ég hitti ykkur, virtist vera ána með þetta, allavega í þessum viðtölum sem ég sá eitthvað staðar á RÚV, að það var eitthvað svona forréttinda blinda. Það töluðu allir út frá svona hennar hagsmunum og hún var orðin svo þreytt og þetta var svo erfitt og þetta var svo ágætt. Það myndi mig á viðtalið við hann Andrew Prince sem fór í BBC og varði sig og það var svo ánægt með hann, fólkið í höllinni. PR-fulltrúin var svo ánægð með hann, fannst hann hafa staðið sér svo vel. Þangað til að þetta sprakk allt í andlitið á þeim og þá þau voru alveg jafn meðvirk og forréttindablind starfsfólkið og fólkið í höllinni. Það ætlar að koma í ljós að þetta sé þráðurinn vegna þess að það ekki vitað hvað getur vel verið að bara 50% af þjóðinni við endilega. Fjölmiðlamenn segja mér það að þetta Bylgjan ráð þessu, Bólurinn og Bylgjan, svona tala þeir og þeir segja að hún muni rústa þessu, segja einhverjir. Ég veit ekki hvernig þetta fer. Já, mér þykir hún alveg ágætlega sigurstrangleg. Hún náttúrulega alvön kosningabaráttu og mjög flink í að koma fyrir þessu orði og mjög klár stjórnmálamaður. Var fínn forseti þannig séð? Ég skoðaði þetta. Já, það hins vegar ekki þannig að þú getur bara yfirgefið hinn pólitíska vettvang, eins og hún sagði, nú yfirgefið hinn pólitíska vettvang, ætla ekki að hafa skoðun á öðrum meir og farin Bessastaði þess að ætla mér að taka sæti við borð sömu ríkisstjórnar og ég að yfirgefa. Já, og þetta kemur hún segir af sér sem formaði VG. Búin að því. Í dag segir hún af sér sem forsætisráðherra. Og morgun sem þingmaður. Og morgun afhendir hún Birgi Ármannsinni afsögn sína sem þingmaður. Og 5. daginn verður hún einhvers staðar fyrir austan. Þetta virkilega svona í alvöru ágæta fólk sem við viljum hafa hlutina og það sé síðan bara eins og rauður dregill hafi verið dregin út og þá bara beinbraut að Bessastöðum af því að hún svo ágætt. Hún ágætt. En þessi síðustu skrefennar eru ekki ágætt.
í mínum huga. Ég tók eftir því að þið setti hljóða. Ég nefnilega hef verið svolítið þannig. Verið í vandræði með að ná utan hvað maður á eiginlega að segja þetta. Já, vegna þess að þetta er svo ótrúlegt eitthvað með. En það er akkurat það, Þórhildur Sunna, vegna þess að Katrín Jakobsdóttir ég segi ekki sem vinkona mín, en við erum góðu kunningjar og ég á svolítið erfitt með í alvöru að vera að segja það sem ég er að segja fyrir framan alþjóð vegna þess að mér finnst þetta eiginlega svo dapurt og ég hafði meiri væntingar til Katrínar Jakobsdóttur að hún hefði meiri burði sem stjórnmálamaður til þess að ljúka því sem að hún tók að sér fyrir 3 árum. Þannig að hún kemur... En hún má það, sko, því að fyrri hluti yfirlýsingarinnar er það að hún hafi tekið á ákvörðum bara í vetur, að þetta væri komið nóg, að hún væri, Þórður Snær sagði það var tekið við til henni að síðlu haust, þar sem hún sagði þetta allavega að vera út veturinn í ráðundinu. Og ef hún hefði til þess að ekki bara ná lengra með flokkið sinn, ekki ná lengra með ríkisstjórnina, ekki ná lengra með þau mál sem hún er berjast fyrir, það má hún náttúrulega hætta. Það sem er svolítið skrítið er að hún ákveður að bjóða sig þá fram til forseta. Já, og af því að hún vill vinna landinu gagn. En sko, við erum að fara... Þú getur unnið landinu gagn í forsætisráðuneytinu. Já, og hún er að fara út. Við erum ekkert á venjulegum staði í samfélaginu. Það er nýbúið að gera kjarasamninga við hinn frjálsa markað þar sem ríkið stígur inn með cirka 80 milljarða næstu 4 árin. Það eru samningar í farvetnunum við opinbera starfsmenn og við erum með ríkisstjórn sem að í augnablikjun er ekki starfhæf. Þetta er annað og meira en að Katrín Jakobsdóttir stígi bara í burtu og ætli sér að fara í forsetaframboð. En ég hef lýst þessu sem svona hápunktinum á stjórnakreppu sem er búin að vera viðvarandi mér finnst miklu lengur en hálft ár en allavega mjög augljóslega í hálft ár þar sem við sjáum Bjarna stíga til hliðar og svo liggur ekki fyrir hvernig ríkisstjórnin í landinu lítur út eftir það í Svandísi er að stíga til hliðar. Síðan kemur að Svandísi þar sem það liggur ekki fyrir hvort hún verði varin vantrausti, hvar einn stjórnarþingmaður segir að ef einn stjórnarþingmaður styður vantraust á jafngildir að vantrausti á alla ríkisstjórnina þá er þessu bara sjálfhætt. Þannig að það er alltaf búið að vera hóta okkur stjórnarslitum. Núna í hálft ár, ég meina hóta þjóðinni stjórnarslitum, ég meina það hefur náttúrulega talsverðar afleiðingar að för með sér og mér er gengið þetta af töluverðri og óeðlilegri léttúð eins og það sé engamál þessar þeir ekki að flokka hvort að þeim gangi að vinna saman eða ekki og það sé svo hægt að mæta næsta dag og segja við stöndum þétt saman, við erum sterk, þetta er fínt, þið eru bara einhvern veginn abbó að vera að spá í því hvort að þetta hangi eitthvað lengur hjá okkur. Þannig að þetta er þriðja stjórnarkreppan þar sem það liggur ekki fyrir hvort þessi starfhæf stjórn á Íslandi á hálfu ári sko. En ef þessi stjórn heldur áfram einhverjum hætti, sjáu þið mikið mun á því hvor eru þið forsætisráðherra, Bjarni Ben eða Sigurður Ingi? Já, ég hef það og í mínum huga þá kemur Sigurður Ingi ekki til greina sem forsætisráðherra í nýrri ríkisstjórn og ég ætla bara að segja ykkur af hverju mér finnst það af því að í þessum 3 flokka samstarfi þá var Katrín Jakobsdóttir ultimatið sem forsætisráðherra og það kom engin annar til greina úr Vinstri grænum og hinir 2 sættu sig við það að Vinstri grænir fengi forsætisráðuneyti. Ég er ansi hrædd það sem sjálfstæðismaður að ef að sjálfstæðisflokkurinn ætla bara að beygja sig í duftu og segja gjör svo vel Sigurður Ingi, nú verður þú næsti forsætisráðherra. Við skulum ekki gleyma því að þegar Sigurður Ingi varð forsætisráðherra þá hafði framsóknarflokkurinn forsætisráðherra embætti þegar Sigmundur Davíð segir af sér, svo það var eðlilegasti hlutur að það héldi áfram innan framsóknarflokksins. En núna er það bara ekkert eðlilegt, ekki neitt. Ég meina að Framsóknarflokkurinn bjargaði lífið þessar ríkisstjórnar með því að auka fylgi sitt. Framsóknarflokkurinn bjargar ekkert lífið einhverja ríkisstjórnar. Bjargaði með kosningarsýrunni. Já, með kosningarsýrunni. Vinstri græn
hérna er á þessum kanti, sjálfstæðisflokkurinn á hinu kantin, mætti náttúrulega segja sjálfstæðisflokkurinn hérna megin og vinstrigræn hérna megin og svo siglir framsóknarflokkurinn alltaf svona á grænleitu skýi á milli alls og allt og Sigurður Ingi, þetta er góð drengur. En samkvæmt þínum rökum það þá ekki VG sem ætti að halda í forsætisráðherrastólinn? Sko í raun. Fyrst að Katrín segir af sér. Já, en það er. Það bundi hennar persónu. Það var bundi hennar persónu, það var ekki bundi VG. Þetta var á þann tíma þegar hún naut mikil traust. Hún meldist með 61% traust með þjóðarinnar. Það komið niður í 34% núna. Þannig að sumuleyti var þetta svona ákvörðun bara á þeim tíma. Hún var líka með stjórnarmyndunar umboð, sko. Já, hún var skipt líka. Er ekki bara skynsamlegast? Að kjósa. Að kjósa. Jú. Ég held það. Að þessi ríkisstjórn fari bara frá. Og kostninga bara á sama tíma og postakostninga? Nei, ég held að það sé ekki góð hugmynd. Ég hugsa ef við ætlum að kjósa þá ætti að vera snemma haust. Já. Þá eru þið býrþetta tilbúinir sem sagt? Nei, ok, ég meina það, augljóslega, en fyrir utan það, að þá það, ég meina, það er hægt að búa til kostninga með 45 daga fyrirvara, en það er í fyrsta lagi stjórnlun, það er algjör bilun að ætla að stilla upp á framboðslista á þessum tíma að ná... Það var gert 2009. Já, en var það sniðugt? Þið eru alltaf tilbúinir. Og þið eru alltaf bara með vélsið bara kveikið á, sko. Það var líka skammur tími 2017, mér fannst það alveg ótrúlega mjög skammur tími. Ég held að það verið 28 dagar. Ég var mjög hissa að því er ekki mótmælt, því það er mjög ólífrið. Það var gríðarlega stuttur líka, en ég held að hann hafi verið alveg 5-6 vikur. En hann var samt allt og stuttur. Danir lifa við þetta og Breta lifa við þetta, en fæsti lifa við þetta. Ég meina það var búið til kostninga með 6 mánaða fyrir var í Hollandi núna í fyrra. Já, en það er ekki þess sem ég er að benda á þetta, heldur vegna þess að mér finnst ekki eðlilegt að þingi sé að tróða sér ofan í forsetakostningar. Það bara, þetta fer ekki vel saman. Katrín Jakobsdóttir er að því, svolítið. Já, hún er að því, vissulega, og ég hef mínar athugasemdir við það, bara eitt og sér, sko, og við skulum alveg fara út í það á eftir, en bæði það að við ættum ekki að vera, ég meina þingi, það er hefð fyrir því að þingi fari frí fyrir forsetakostningar til þess að landspólitíkin sé ekki að flækjast fyrir og svo framvegis og ég held að það sé bara ekki, ég held að það sé ekki gott að hafa þetta tvent saman, ég held að það sé ekki að fara að hjálpa neinum varandi kjörsókn eða varandi áhuga, ég held að þetta verður bara eitthvað skrípaleik. Já, en það getur bara, það er þá bara hægt að ganga út frá því vísu að það verður ekki kosið í vor, það verður kosið í haust og að forsætisráðherrann kannski bara fáum við einhvern utan úr bæ innan gæsalappa sem að tekur að sér að leiða starfsstjórn vegna þess að það yrði algjörlega fáránlegt. En sjálfstæðismenn að tala um Þórdísi Kolbrúnu, hún tækir við. En það er ekki til í dæminu að sjálfstæðismenn seti varaformannin sinna á forsetaráðherrastól, ég meina þá væri Bjarni að fara að segja af sig. Ég er heldur ekki vissum að séu sjálfstæðismenn að tala um þetta, ég heyrði bara Oddnýju Harðardóttur að tala um þetta. Andstæðingar sjálfstæðismenn séu að tala um þetta. Já, en er ekki ég saði nú við Gunnar Smára frammi áðan að sko, pólitískt læsi mitt. Já. Það hefði svona sagt mér að formaður sjálfstæðisflokksins þegar hann fer í utanríkisráðuneytið að þá væri hann þá væri það svona eða teikna loftu það að hann væri á útleið. Vegna þess að formaður sem að hér meir og minna í útlöndum er ekki að sinna sínum kjósendum á Íslandi, ef við getum orðað það svo. Kannski er það bestur í flokkin. Bjarni er óvinsalegsti stjórnmálamaður bara jafnvel sögunar. Já, en það er ágætt að hafa hann bara úti. En sko nú ætlum ég líka að koma formanni sjálfstæðisflokksins til varnar. Það er líka með ólíkindum, bara að mínum mati, hvað á honum dynur. Það er eins og hann einn og sér beri alla ábyrgð á því hvernig sjálfstæðisflokkurinn hagar sér og þingmennirnir hagar sér. Þannig á það að vera það ekki, að formaður beri ábyrgð á þessu. Nei, ég meina það er ekki, erum við virkilega á þeim stað, meiri sé í sjálfstæðisflokknum, að það sé algjört foringjaræði og þú bara andar honni í hálsmánu á formanninu. Hvaða helvitis kjaftaði er það? Í flokki fólk sem að kennir sig við frelsi einstaklingsins til orðs og æðis. Gott að heyra þetta. Já. Ég held samt að Bjarni sé á útleið og að sé honum alveg að meina lausu að hann veri ekki forsætisráðherra fram að næstu kosningum í einhverju hallarísi ríkisstjórn. En ef ég má snúa við blaðinu og benda á hvað er kannski jákvætt við frambúð Katrínar Jakobsdóttur, þá má eiginlega setja þá kenningu fram að
gamla kenningin að þjóðin kjósi alltaf eitthvað svona anti-establishment og þannig getur við sagt það náttúrulega ýmislegt á móti Katrín og náttúrulega Thoroddsen og það hefur alltaf ekki reynst þeim vel að fara í forsetakosningar og fyrir utan það að líka vera fulltrúar ríkisstjórnar og nokkur dæmum það hefur farið illa fyrir þannig frambjóðendum en það sem þó jákvætt við þetta það má líka þá segja sko að það önnur kenning að það þjóðin alltaf að sjálf einhvern veginn að móta þetta skrýtna embætti með því að vera alltaf að kjósa á einhvern hátt antitesuna og núna hefur það gerst með þessari sprengju að við einhvern veginn þetta litur að vera fjölga sko. Við erum bara, það geta allir orðið forsetar og við upplifum það að það er sko alveg frá því að það voru ekki bara gamlir patriarkar, það gaf kona jafnvel orðið forseti og nú getum bara, það var alveg merkilegt á sínum tíma og síðan núna getum við fengið bara homma sem forseta og við getum fengið gamla afdanga fræðimenn og trúða getum við fengið og leikara Jólasveit getum við fengið líka sem forseta já, ég meina, en þú veist allavega hvað stendur þetta til boða og jafnvel komið svo núna og í þessari fjölbreyting jafnvel forsetisráðherra getur orðið forseti þannig að við erum búin að opna spektrumið algjörlega og nú velur þjóðin sko, einhverja antitesu og ég veit ekki hvort að gamla kenningin haldi með anti-elitu kosningarnar sko, kannski vill þjóðin bara hleypa elituna borðinu líka, hún getur líka orðið forseti Já, ég meina Ólafur Ragnar var sitjandi þingmaður eða bara þangað til að náðu kjöri en hann var á einhvern undarlegan hátt í andstöðu sko, Já, ég meina hann var í stjórnarandstöðu hann var refur sem við kursum ekki saklaus eða hættu á móti ríkisstjórn sjálfstæðis Davíðs Oddsson Já, Davíð var nú alvarlega íhuga að bjóða sig fram sjálfur á þeim tíma og þar með var hann líka andstæða Vigdísar skilur við það og svo kemur Guðn eftir það sem kannski hlutlausari og hættulausari fræðimaður ópólitískara hann verður svo alþýðulegur buffið og pizzurnar bara gera það að verkum það opnast bara Pandoru boxið og öllum finnst En hugsið ykkur hvað þetta nú sjálfhverft og hvað stjórnmálamenn eru sjálfhverfir Þú veist, af því að þeim hefur vegnað ágætlega í prófkjörum og í kosningum, þá finnst þeim bara næstum því eins og þeir séu sko guðskjöf til þjóðarinnar og þeir geti bara verið allstaðar og hvergi sko. Fyrrverandi forsætisráðherra Davíð Oddsson, seðlabankastjóri. Erum við ekki örugglega að grínast? Það var Steingrímur Hermannsson líka og fleiri, en sko, hvers konar fæð þetta hjá þjóðinni að það skuli alltaf sömu einstaklingarnir dúkka upp í Þeir upplifa það að sé engum tristandi nema þeim en ég held að þjóðin sé ekkit á þeim buxunum sko. Þjóðin hefði ekki valið þessa menn sem seðlabankastjóra Nei, en sko það er þess að talaði um sjálfhverfu og stjórnmálamannana en bara manneskjan svo viðkvæm hún svo mikil félagsvera og hugmynda og hugræna hún getur bara, við lokumst í okkar eigin búblu og það sjáum við þetta líka hjá stjórnmálafólki gefa kost á okkur? Já, það er ekki á seint. Það er ekki á seint, það er 27. apríl sko. Já, ég náði 20 fullum leiksýningum síðast þegar ég fór í Stórasalinn, það hlýtur að vera mikið fylgi, fólk sami á sviði. Nei, í alvöru sko, það er kannski ljótt að vera að grínast með hluti þegar ástandið í samfélaginu er jafn graf alvarlegt og römbulvitni. Mér finnst það ekki ljótt. Þetta er ekkert grín. Nei, okkur er bara boðið upp í þennan leik. Já, ég hef mitt sagt sko, ég væri grenjandi í hláturskasti ef þetta væri ekki svona stórkostlega alvarlegt og það er margt alvarlegt við að Katrín sé að bjóða sig fram sem forseti, sem fráfarandi forsætisráðherra. Það er alvarlegt að það lítur út fyrir að sama ríkisstjórn ætlar að sitja áfram og að hún verði þá mögulega forseti yfir þeirri ríkisstjórn sem hún leiddi fyrir bara örfá mánuðum síðan. Það er ekki trúverðugt að forseti, ég held að það muni skaða forsetaembætti. Ef að þetta verður niðurstaða. Það koma upp þannig ágreiningsmál sem hún þarf að... Já, ég meina að hún fer með stjórnarmyndunar umboði sem er tákrænt í sjálfu sér. Hvaða merkingu hefur það þegar hún á að fara að velja á milli sinna pólitísku andstæðinga eða sinna pólitísku samherja? Ég er að segja það, ef hún er kosin. En ég meina við erum náttúrulega bara að tala um það. Hún er að bjóða sig fram í þetta hlutverk. Hvaða afleiðingar hefur það að ná hún kjöri? Þetta 1. ágúst verður nýr forseti settur í embætti. Ef að það er Katrín Jakobsdóttir, þá er hún að fara að setjast á ríkisráðsfund með ríkisstjórninni sem að hún átti þátt í að semja. Ef ríkisstjórnin heldur, ef hún er kjöri. Við höfum þetta alveg til liðar, sko.
og þá á hún að vera öryggisventil gagnvart þessari ríkisstjórn. Hún á að hafa samviskuna í að meta hvort að eitthvað mál sem komið frá ríkisstjórninni sé það umdelt innan samfélagsins að það sé rétt að vísa til þjóðaratkvæðagreiðslu. Þetta sko, það eitt og sér. Síðan það þetta með stjórnarmyndinu umboði. Það styttist í alþingiskosninga. Það vissulega 1,5 ári að formlega eiga sér stað, en mig grunar að það verði eitthvað styttra. Ég veði á svona ár að það verði niðurstaðan og við verðum með einhverja algjöra steypu þangað til, en ég meina þannig verður þetta. Þetta skiptir máli vegna þess að ef að hún tekið ákvörðun að fara án þess að vita örlög ríkisstjórnarinnar, þá það náttúrulega mjög ábyrgðarlaust. Og vondir ráðgjafa og einmitt gæti við bara lendi í svona vandræðum að hvenær á að kjósa hún í forstakostingar framtökutórum. Hún náttúrulega fyrrverandi núna, formaður þess flokks sem stendur veikast eftir þessa ákvörðunennar að ganga út úr ríkisstjórninni. Það sem mjög erfitt fyrir VG ef að leysist upp og verður kosið að formaðurinn hafi gengið út úr ríkisstjórninni og þau ná ekki eins og endurnýja fórustu sína. Það svona varaformaður sem að fæstir líta á sem svona framtíðarleiðtoga nema kannski sá hluti VG-félagi sem eftir í flokknum því að það er náttúrulega gríðalur hópur flúðina flokka undan þessum árum. Það getur vel verið að sé bara eitthvað jáfólk bara eftir. Þannig að sáflokkur í veikri stöðu, en ef að Katrín hefur samið fyrirfram áður hún fer út, hvernig þessu minni lykta, þannig hennar litli flokkur hangir þarna inni með eitthvað svona þokkalega afgreiðslu mála, eða þessu niðurstöðu sem hún getur lifað við, að þá hún einmitt á ríkisstjórnarfundinum að fara að hitta þetta fólk sem hún samdi framtíð síns flokks og möguleika sín á að fara í frambóðið. Ætlar að fara að vera þar forseti gagnvart þeim, mér finnst þetta bara... Ég held að hann hafa reynda bara Baldur var skammaður fyrir að orða þetta, Baldur Þórhallsson við Rauðabrauð, en ég minnst þetta alltaf að vera eiginlega bara skynsamlegur. Það verður bara svolítið ónákvæmt, það var kannski alveg vandamáli hjá Baldri að tala vanhæfni bara því að Baldur fræðimaður, þú veist, þá þetta kannski ásýndin kannski vanhæfni en svona lagalega séð og þá það ekki alveg til. Það mokkin stökk á þetta og byrti í staksteinum upp úr viðtalinu en aldrei hvar viðtalið fór fram. Nei, en við skulum nú bara, það nú eitt við það að vera í framböðu. Maður þarf að vera alveg afskaplega varfæri með hvað maður að segja og svo samhengi hlutana líka þannig að ef þú ert stjórnmálafræðingur að þá kannski gerða ríkari kröfur til vals og orðalagi heldur en ef þú ert ekki. Þannig að þú veist, þetta svona það brennur á mér mikil spurning til okkar allra haldið að Katrín eigi möguleika að verða næsti forseti? Já, ég held hún eigi alveg möguleika. Já, líklegust kannski. Nei, ég finnst ekki þetta líklega, hún alveg möguleika. Kostningabaráttu ekki byrjuð, það má vel sjá fyrir sig kostningabaráttu, segjum að þið verum að tala sjálfumgleði elítunnar og að sumuleyti þá það vegna þess að það svona vilji út í samfélaginu alltaf að beygja sig fyrir valdið og þau eigið og þau meigið og þess vegna fara þau með vald á Íslandi, fólk eins og það fer með vald, það fer illa með vald vegna þess að það svona, og maður heyrir það líka í fjölmiðlum eins og til þess hvernig maður tekið á því sem Baldur var að segja, að það tekið á allri gagnrýni á þetta framboðinnar Katrínar sem svona eitthvað svona höss, ég meina þú varst í bara hörku baráttu í vikulökunum í gær, það sem átti bara lemja niður alltaf gagnrýni á þetta og Ísland svolítið svoleiðis, þannig það getur vel verið að svona rauði sófinn hjá Gísla Marteini ákveði einhvern veginn að það sé bara langbest að Katrín verði það og henni takist að fara í gegnum hvað þetta, 8 vikur, mér finnst það samt ólíklegt. Hún hefur náttúrulega gríðalegt forskot sem að ég myndi svo einmitt nextarlega á í vikulökunum sem að hún á biðlinum sem forsætisráðherra og það daggóð summa á mánuði sem að vissulega eins og bent vera hún alveg rétt á en ég held að sé ekki beinlega skert ráð fyrir að það sé nota til þess að bjóða sig fram sem forseta og það eitt og sér allt í lagi fæn þú hættir í vinnunni, þú ættir rétt á einhverjum uppsögnarfresti en svo það hitt að hún með 2 pólitíska aðstofamenn sem missa vinnuna á sama tíma og hún að fá líka bilin og eru þá á fullum launum geta verið að vinna fyrir hana ef þær vilja á þess að þurfa ég myndi vilja gríðarlega heppin en þetta samt þetta þýðir að hennar framboð í raun fjármagnað af almenningi og
án þess að almenningur hafi ákveðið að til þess væri þessi leikur gerður, sko. En þetta, hún líklegust? Það er það sem ég að meina. Ég meina, hún er með 2 mánuði hérna á fullum launum, með 2 aðstofamenn á fullum launum, segjum svo að þeir ákveða að taka þátt, sem að mér bara ágætis líkur á að þeir geri. Og þar að auki hún með gríðalegt pólitískt kapital. Hún örugglega best þekkta manneskjan af öllum sem hafa boðið sér fram á Íslandi, augljóslega. Með margra ára reynslu og pólitík. Hver var það sem sagði að hún væri búin að, ég held að það hafi verið Henry Alexander sem sagði að hún hefði gert það að svara ekki spurningum að listgrein. Sem að ég get alveg tekið undir. Hún alveg ótrúlega flinki að svara mér ekki þegar ég spyr hana spurningum með öðrum í stjórnarandsstöðunni. Og hann virðist halda að hún komist kannski ekki upp með það í forsetakosningunum. Ég held ekki, af því að hún, eins og ég segi, eins og hann sagði, hún búin að gera þetta listgrein, sko, að koma sér hjá því að svara erfiðum spurningum. Og svo hann með heilan kór í kringu sig sem segir, eins og Jón Gunnarsson sagði í gær, það sé bara fullkomlega eðlilegt að hún fari í forsetaframboð, það sé ósmekklegt að benda á hvað óeðlilegt við það og að þetta sé bara eitthvað bölmóður og eitthvað svona og eitthvað formstagl að benda á afleiðingarnar sem að koma frá þessu sem það hefur verið að leysa upp ríkisstjórn út af þessu, það hefur verið að slíta henni. Það liggur ekki fyrir hver ríkisstjórnin í landinu. Við vitum ekki hvenær það kemur í ljós. Og svo framvegis og svo framvegis. Svo má líka benda á, það bara fullt komið fram af faktist frambærilegum frambjóðendum sem gætu alveg orðið fínir forsetar og gætu sinnt þessu mikilvæga starfi varðandi málskottsréttin eða ríkisstjórnarmyndun af algjörum sóma. Þannig það engin þjóðarhagur, það engin neyð sem hvetur til þess að ekki svo þegar Ólafur Ragnar hætti að hætta og bauð sig fram aftur. Það var út af neyð, það var ekki nógu gott mannaval. Þannig það þarna frábæri fulltrúar sem ættu kannski að tala og kannski við bara styrkja frambúðina með því að tala mikið Katrínu Jakobsdóttur í þessum þætti. Við ætlum bara að tala alla hina frambjóðendum. Þetta svo stór pólitísk tíðindi sem muni lifa í langan tíma. Við á þannig tímamótum einhvern veginn að við að horfa fram á algjörlega nýja sviðsmynd. Stóru tíðindi vikunar afsögn Katrínar. Já. Það var Katrín sem var í framboð finnst mér vera bara svona lítri frétti aftur. Ég held að Guðni, núverandi forseti Guðni TH hafi bara gert Katrínu óleik. Ég held að hafi flestir reikna með að Guðni tæki næstu 4 árin og ef að Katrín Jakobsdóttir var búin að taka þá ákvörðun að fara ekki í pólitík aftur að næstu, þá hefði hún getað undirbúið í arfi næstu 4 árin, einhver staðar annar staðar í einhver öðru starfi. Það alltaf búið að vera opinbert leyndarmál að hún búin að vera að leita sér að öðru starfi alveg síðan áramótin eða fyrir þau. Já, þannig að ég held að Guðni eins ágætur og Guðni TH og búin að vera, mér hefur fundist hann bara þægilegur forseti og elskulegur en ég held að hann hafi gert stjórnmálaelitunni bara pínu óleik að stíga allt í hennu frá borði og það reiknu allir með að tæki 4 ár til viðbótar. Loksins gaf þeim spark. Já og þá bara allt í hennu fer allt til fjandans á... Hann hefur gefið þeim nokkur spark. Það ekki Guðni sem spyrir ríkisstjórnina. Nei, ég veit það en ég held sko að bakgrunnurinn sé kannski pínlítið öðruvísi heldur en við flest vitum. Það er svona tilfinning fyrir því að það að Katrín Jakobsdóttir segja hún hafi tekið ákvörðun að hætta í pólitík við næstu alþingiskosningar, það segir mér að það er eitthvað, þú veist, það var eitthvað í farveitnunu annað en það að ætla bara að hætta núna og skella sér á Bessastaði, sko. Já, hún var að leita öðru líka. Já, en það svo við getum, svo er sammála þér Benedikt að það eru bara margir hæfir þarna inni. Ég til dæmis kaus Höllu Tómasdóttur 2016 og ég ætla að styðja hana áfram. Mér finnst hún, ég þekki hana vel, þetta flott kona, velgerð með gildin sín og nokkurn veginn á tæru. En svo er annað sem ég finnst svolítið merkilegt. Sko, og það pirrar mig. Sko, það er Baldur og Felix. Þetta minnir mig alltaf á Gunn og Felix. Ekki Baldur og Konna. Nei, ekki Baldur og Konna, það er Gunn og Felix. Sko, Felix Bergsson er ekki forsetaframboði og þeir geta ekki tala þannig að þeir ætla að skipta með sér embættinu. Þetta er svo Guðrún Katrín var nú svolítið í framboði og Ragnar í 96. Hún var
var hlekkurinn að Sigri Ólafs Ragnars. Já, hann sagði þetta við Guðrúnu Katrín. Já, en hún var ekki framboði. En þeir tala, þeir eru svolítið skemmtilegir sko. Þeir eru mjög skemmtilegir. Að þeir tala sko, við ætlum eiginlega sko, við ætlum að skipta svo mill okkar sko. En þetta myndmáli svolítið þannig að framboðið er Baldur og Felix og þeir eru, þú veist, það svona þeir eru endur skilgreina embættið eins og kannski leikurinn hefur verið. Já, en þú getur ekki skráð eða endur skipað. Þú getur ekki verið með nýtt leikrit. En samt er þetta þannig að hlutverk makans hefur vaxið bara undan þessum árum. Það er Guðrún Katrín og það er Dorrit og síðan er það Elísa. Já, en makin er ekki framboði. Nei, sko, mér finnst þetta mjög áhugavert vegna þess að þetta er næstu í nýtt leikrit sem ég var að segja, þá þurfum við að krefja líka Felix ákveðna svara. Ætlar hann að fara núna til Svíþjóðar og dansa í Eurovision-partíinu? Nei, hann er ekki. Með Ísraels núna? Er hann að gera það? Ég held ekki. Ég held að hann sé búin að segja sig frá öllu sem heitir RÚV, sko. Ok, hver er afstæða hans til Eurovision þá og partísins? Ég veit ekki hvort það hafi komið fram, ég get ekki sagt. Það verður þó ofnber afstæða frambóðsins. Kannski gerum við það við erum að borðið höfum svona maka þátt. Já, Nei, vitið það í alvöru, af því að þeir voru nú félagar Gunni og Felix. Já, Gunnar er kosningarstjóri. Já, og Gunnar er baku frambóðið þeirra, sko. Og þannig að þá verður það ekki Gunnar og Felix, heldur Baldur og Felix og þetta er, sko, ég Baldur Þórhallsson er mjög flottur maður og allstað þar sem hann hefur talað og þá hlustar maður. En þetta er samt pínu eins og nýtt leikrit sem er að fara af stað. Já, það er í boði. Og það er í boði. En í dag kom nýr frambjóðandi. Halla Hrund. Og það búið að vera umræðum hann á netinu. Og þá var alltaf fólk sem hún er svo góður orkumálastjóri. Ég er sko, hvernig veit fólk hér og þar hvort orkumálastjóri sem góður orkumálastjóri er ekki. Hún er búin að vera ótrúlega dugleg að koma sjónarmiðum almennings á framfæri í umræðinu. Mér er svo mjög heillandi þessi kona, það má ekki miskilja með hann. Nei, hún er góður orkumálastjóri og þess vegna þykir mér leitt að myndi ég ekki vilja missa hana sem slíka þó að mér finnst hún líka mjög efnilegur forsetaframbjóðandi. Að þá sko hefur hún komið svo sterk inn í að svara rosalega mikið af svona því sem ég myndi bara kalla hræðslu áróðri sem hefur verið í gangi varðandi stöðu orkumála á Íslandi. Hún hefur talað máli neytenda, hún hefur talað máli heimilana, hún hefur talað af mikilli skynsemi, hún hefur talað nýtni og annað og verið svona rödd gegn það sem mér finnst bara að vera mjög skýr hagsmunaöfl þegar kemur orkuvinnslu á Íslandi og virkjunum og öllu þessu mögulegu. Vegna þess að það er búið að vera að hrópa okkur orkuskortur sko og svo er hún að útskýra, já ég meina þetta er kannski ekki alveg svo einfalt að segja að við séum bara leiðinni í eitthvað svartnætti ef við botvirkum ekki bara Ísland sko en við þurfum að nýta orkuna betur og við þurfum að hætta að selja umfram það sem við getum selt til eitthvað stórnotenda sem þurfa ekki að fá orkunni okkur og tryggja almenningi að hann er rétt á orkunni umfram aðra sko. En þá erum við komin að öðru, við erum með 3 ríkisstarfsmenn sem eru að fara í forsetaframboð og kannski 4 með Steinunni Ólínu hún er fastráðin leikari já, hún er fastráðin leikari í Þjóðleikhúsinu Baldur Þórhallsson er í háskólanum Halla Hrund er orkumálastjóri Katrín Jakobsdóttir er forsætisráðherra ennþá og þú veist að forsetin er opinber starfsmaður já, og Helga Þórisdóttir nú ætla ég að vera leiðilega mannskjan sem ég nú yfirlt ekki að það er til dæmis fer Helga Þórisdóttir í leyfi frá því að vera forstjóri persónuverndar og þegar að allt fer og hún verður ekki kjörin þá gengur hún aftur að embætti sínu vísu Sama bara Guðni T. var að ganga núna í starfsið sem prófessor í háskólanum eftir 8 ára leyfi. Já, en sko það er hann fékk launalaust leyfi, alveg eins og skólameistarar sem að sitja á þingi, þeir fá launalaust leyfi í 4 og geta fengið allt upp í 8 ár og kennarar líka, en sko er þetta ekki eitthvað skrítið? Nei, ég meina, þau við alltaf verið launalaus við Katrínu sem er á Já, en svo ertu þingmaður og þú ferði kostningar
þú bara geymir ekki þingmannsembættið á meðan, þú átt það undir þjóðinni að og kjósendinni. Ólafur Ragnar, hann sagði ekki þessu þingmennsku fyrir en hann var orðið forseti. Nei, ég veit það, en þetta mér... Þá bara frambúið á færi þeirra sem hafa efni á því, sjáðu til. Nei, en ekki ágætt að þessi lýðræðisveisla sé okkur litið stutta af ríkinu líka? Ég veit það ekki, ég er ekki... Ég er alltaf ganga með það kannski. Ég meina, færðu launað leyfi sem forstjóri? Eða færðu forsetaframboð? Ég held ekki. Getur þú fengið það? Ég meina, þú fær launaleyfi kannski til náms eða til veikinda, en að öðru leyti held ég ekki að þú getur fengið launaleyfi til þess að geta farið í forsetaframboð, sko? Ekki sem ríkisstarfsmaður. Ekki nema verið skilgreinsir sjúkdómur. Nei, ég veit það. Ég áttu kannski ekki við það. Það er ekki á launum. Nei, þau fara ekki á launum. Þeir fara ekki á launum. En þeir fara í leyfi og svo ganga þeir aftur í starfið af því að þú munt ekki geta það sem segjum að þegar þú ferð í þingkostningarnar næst. En ég verð á launum alveg þangað til að ég kjörin eða ekki kjörin og svo ég er rétt á biðlaunum í halvt ára ef ég er ekki kjörin. Já, ég veit það. Þannig að ég hef alveg ákveðið öryggi í 6 mánuði ef maður fellur út á þingi eða maður bara hættir þá hefur maður 6 mánuði laun eftir 2 kjörtímabil. Ekki stöðuleiki í þessu, þetta er mjög ótryggt ástand. Hvað segja mér alltaf þegar það vantar allan stöðuleika og það er ótryggt? Þessi ríkisstjórn var búin til í kringum pólitískan stöðuleika og núna sittum við uppi náttúrulega. Hún var líka búin til utan að efla traust á stjórnmálum og mér finnst allt þetta hafarí sem er búið að vera í gangi hérna vera svo slæmt þegar kemur að trausti á stjórnmálum. Þetta er bara, það er verið að gera eitthvað brandara hérna sem er bara ekki fyndin. Ég vil taka undir þetta, það var alltaf verið að tala um trúðalestina og hvað er trú að bjóða þau fram og mér leittist þetta svolítið. Mér finnst bara allt í lagi að fólk má bjóða sig fram og ég trúblar ekki neitt. En mér finnst vitleysan hafa byrjað í kringum framboð Katrínar. Þá finnst mér þá gekk það fram að mér. Ég trúði því, ég var alveg eins og Þóroddur Sunna. Ég hafði bara ekki nokkra trú á því að hún myndi gera þetta. Þetta meikar engan sens. Ég er svo hrifinn af leikhúsinu, það er spenntur fyrir leikhúsinu sem fólk býr til í kringu sig. Ég hef nú ekki séð þetta hjá Katrínu. Hefur hún komið fram með einhverja ræðu? Nei. Jó, hún var í íbúðinni sinni. Já, íbúðinni sinni. Svo fætt hún í hörpuna með útsýni yfir sundin. Já. Þannig hún er flott, hún er byrjuð. Hún er með leiktjöld. Ég minna þið sá hvernig Jón. Þetta var mjög pródúsera myndband, sko. Mér fannst svolítið sérstætt við Jón og hann var þarna Nei, hann var samt sko að því við kusum að síðast sem borgarstjóra því hann var ekki að leika stjórnmálum. Kaust hann ekki sem borgarstjóra heldur sem borgarfulltrúa? Já, borgarfulltrúa minni. Svo var hann ráðinn borgarstjóra? Já, en hann rústaði þessu reyndar, þannig, ok. En það var skemmtilegt. Já, en allavega, þá var hann ekki, hann var kosin að því hann var ekki að leika stjórnmálum. Hann var eiginlega að leika Óla Ragnar hann. Núna var hann svolítið smá klunnalega sem svo sætt að leika stjórnmálumannin og heiðarlega stjórnmálumann og ég heyrði í einhverjum heitum stuðningsmanni hans sem sagði að hann væri bara eftir nýja versjónin af Jóni. Og svo sáum við Hallu Tómasdóttur sem kom þarna svolítið svona eins og forstjóri stórfyrirtæki í mötunitinu og kallaði okkur á sal en sko þar voru stóru mistökina, hún var fyrir framann sko svona grænan gróður í grænum kjól, það er svona ekkert lært af Kennedy og Nixon þarna, það vantaði þá hugmynd og svo sjáum við Höllu sem kemur með vídeo núna sem er hansi áhugavert en fyrir mig sko þetta fyrir aðeins yfir mörk hjá mér í nasjonalisma ég veit ekki, fólk kannski við erum svo saklaus að þessu leiti en sko mörki milli þjóðernis og þjóðræknis og þjóðernisstefnu eru náttúrulega hjá okkur svo einhvern veginn fljótandi meðan að Evrópumenn eru miklu viðkvæmari og ég er orðin miklu viðkvæmari fyrir þessum táknum sko mér fannst þetta fara alveg yfir í sko eitthvað svona þjóðrembu en þetta er auðvitað bara myndmál, sjá hvernig það virkar, skilur við? Mér finnst það mjög athyglisvert hjá henni vegna þess að hún er eiginlega með, þetta gat verið bara eins og þetta væri frá 1950, sko. Það er meira að segja, ég held að þessi ungmennafélagin eru nefnd þarna, þannig að fólk bara slá og svona heilbriði sveitarinnar og svo er hún náttúrulega að tala svolítið eins og við eigum sameiginlega sko auðlindirnar og eitthvað sem er líka svolítið svona að ég átti hérna löng viðtöl við Benedikt Sigurðarson fyrirverandi formann KEA þar sem vorum einmitt að ræða svona félagslegra hreyfinga við stjórnmálin sem er eiginlega horfin núna og þetta myndi mér bara eins og þetta var eiginlega myndskipting við það sem við vorum mest að tala sko Ísland svona á fyrstu áratugum síðustu
kvöldar. Og var þetta Hallar? Mikið flott klipp, sko. Já, vel gert, það svona vel unnið. Já, en þetta er sem sagt umhugsunarvert, því þetta er svona branding sem fólk er að búa til þess að hjálpa fólkinu að máta þessa manneskju við þetta embætti, sko, eitthvað svona antitesa, ég veit ég, þetta er leikurinn. Og ég býð spenntur eftir sko fleiri útspilum frá frambjóðandum. Ég ætla að nefna eitt að þau verðum í þessu þætti að ég man ekki hvort það var fyrir 6 vikum eða 7 vikum og þá var eitthvað að vera ræða forsetakosningar og þá sagði eitthvað svona, minnst vant eitthvað svona sem að talar svona það sem við eigum saman og samfélagið okkar og eitthvað slíkt og þá sagði ég, það kannski helst Hallar Hund sem það, sagði ég. Af því að hún talar svolítið svona sem orkumálastjóri við eigum þessar auðlindir saman og þurfum að taka ákvörðun þar. Við getum ekki bara leyft sko ríkuköllunum að heyrða þetta. Hún talar svolítið þannig, ekki með kannski þessu orðafæri. En ég ætla bara að geta þess að ég held að enginn hafi verið búin að nefna hana sem frambjóðanda. Eins og ég segi, mér finnst allt frambarlegir frambjóðandur. Ég sjálfur í miklum vanda, þarna eru fólk sem stendur mér nálægt, það er náttúrulega fóstbróðir minn og svo er Steinur sem er kollegi minn og vinnur og Baldur er líka frendi minn og ég þetta var mjög erfitt vel fyrir þig. Já, Jón Gnarr er eiginlega sko. Ég minnist hræðilegt. Já, fóstbræðum það, þú fóstbróðin, þetta tógar í alls konar strengi og ég veit eiginlega ekki hvað ég á að gera. Þetta minnir mig að þegar ég var í menntaskóla þá bauð vinur minn Skúli Magnúsins fram til skólafulltrúa sem var svona fulltrúi nemanda og ég hvatti hann til þess og og svo kom allt í einu frændi minn, Þorbergur Ragnarsson bauð sér líka og ég var þarna milli 2 elda og þurfti að svíkja, skilur, sveik vinn minn fyrir frænda minn. Þegar blóðböndin voru svo sterk og mér fannst ég verða að standa, þetta var mikið dilemma. Ítalarnir segir þetta, blóðið þykkar en vatn, það stendur alltaf með fjölskyldunni. Já. Það getur nú verið misjafni frendinir. Já. Svo það kemur að því hvort maður ætlar að kjósa. Ég efast að allir mínir ættingi að kjósa mig. Nei, það er rétt Sturlungu, þetta er gott dæmi það. Já, þarf. Þetta er staðan. Núna er Katrín líklega að hafa sér til. Hún þarf að fara í bíltúr til Bessastaða. Hún er alltaf eins veinu núna. Hún á að mæta þar klukkan 2 og segja af sér. Eða biðjast lausnar, heitir það víst. Já. Ég hef einu svona farað þarna til þess að ræða stjórnarmyndun og það var einmitt þegar Katrín fekk svo stjórnarmyndunar umboðið og ég fór einmitt í góðri trú og sagði að ég vildi að Katrín fengi stjórnarmyndunar umboðið og mér svo fyndi sko að þá átti ég ekki bíl og fór á bíl foreldrar en ég fór á bíl foreldrar mér sem var svona svolítið jálkur sko það var svona kassalaga Fiat Kubo alveg svona hvítur metanbíll eitthvað og ég var ekki alveg búin að átta mig á því sko hvað væri bara mikið presa ég var bara ekki búin að kveikja á því hvað þetta yrði mikið svona viðburður þetta var leikhús sem þú bauðst upp á og ég sem betur fer sko ég fer úr leggbílnum og ég átti aðeins eftir að svona fríska upp á mig sko þannig að ég er eitthvað að mála mig í bílnum eins og ég ger svo ofta það er mikið við viðtölu sem ég gerði ára ég kom þetta viðtölu til dæmis og svo stíg ég út og er bara með eitthvað eina svona bók og rosa fín og eitt af því besta sem ég veit í mínu lífi er að Viðskiptablaðið á bara myndir af mér frá þessum degi þannig að það sína alltaf bara mjög sæta myndir af mér þótt að skrifa mjög ljóta greinar um mig en sko, þannig að lappa ég inn og það er svo mikið að fjölmiðlafólki hérna og svo er spáð í öllu sem þú gerir til dæmis hvað ég beði lengi í bílnum það voru margir að spekulera í því ég átti bara eftir að gera mig aðeins sætari sko og svo fór ég inn til hans Guðna og við bara áttum svo gott spjall ekki bara stjórnarmyndunina og það var rosalega mikið spáði af hverju ég væri svona lengi að nynni og svona, þetta er svolítið skemmtilegt að koma í þetta er en nú fjölmennum að fækka síðan þá já, það getur en þú sagðir eitt mjög áhugavert á þú sagðir Guðni hefði nokkuð sem gefið stjórnvöldum spark já, viltu aðeins fara yfir það bara til að mennta mig eins og til dæmis síðast þegar að Bjarni Benediktsson var forsætisráðherra að þá sprakk sú ríkisstjórn út af uppreist ærumálinu svo kallaða og Guðni auðvitað flæktist inn í það mál mjög snemma á sínum ferli sem forsæti vegna þess að hann skrifaði undir þessi bréf stimplaði þetta frá ráðuneytinu þessa uppreist æru óskinum uppreist æru og ég held að þetta hafi tekið tölvert mikið á hann að hafa í raun óavitandi á þátt í harmi þessara kvenna sem var svo börðust fyrir því að upplýsa hvernig það hefði komið til að nauðgari þeirra
hafi fengið uppreistæri og lögmannsréttindin sín aftur eins og ekkert hafi í skorist. Eins og hann ætti ekki bók með 300 nöfnum ólögráða stúlknar sem hann var að eldast við, sem ekkert var gert með. Og í kjölfarið af þessu, að þá var Guðni ótrúlega áfram með það var mjög skýrt að hans hálfu, að þessum lögum þyrfti að breyta. Og þetta myndi hann aldrei aftur gera. Þannig að hann í raun knúði fram þessar breytingar á þessar löggjöf og sá til þess að það gerist áður en að þinginu í raun var, og ég segi ekki hann hafi formlega sagt hér er frumvarp og þið gerið þetta svona, en það var algjörlega skýrt af nærveru forsetans og hans fasi og hans orðalagi og allir því að þessu þurfti að breyta áður en að ný ríkisstjórn tæki við. Og menn völdu að hlýðunum, þeir þurftu það ekki? Já, það er alveg rétt. En það er bara, mér fannst þetta bara lýsandi. Hann er umvel að segja það að næst mun hann ekki skrifa undir það, nefnilega að breyta lögunum. Þannig að það varð að breyta lögunum. Hann hefur oft í sínum setningsræðum á þinginu ámynd þingi fyrir að uppfæra ekki stjórnarskrána. Það hefur kannski verið hans haldið fram að ég hef kannski ekki alveg verið sammála hversu skamt mér finnst hann vilja ganga í þeim efnum, En að sama skapi þá hefur það verið alveg skýrt af hans hálfu að við höfum brugðist því hlutverki okkar að uppfæra hérna ýmsu kafla stjórnarskrárinnar. Þetta eru svona 2 dæmi sem að mér detta strax í hug sko, og hérna finnst það alveg mikilvægt að nefna. Gott, takk. Sko, ég segi pínulitla forsetasögu. Þegar ég vann á Bylgjunni, þá var Jón Gnarr dagskrárstjóri 365. Og ég fæ hugmynd að þá er stutt í forsetakosningarna 2016. Ég fer til Jóns og segi, ég vil gera heimildað um 5 forseta. Já, segir Jón, gerum það maður, gerum það. Og já, svo að það allt sett í gang og ég sá Guðna sem besta svona þungavíkta viðmælanda minn, svona sækja sko þekkinguna svolítið til hans. Og ég ágætla málkunnur Guðna og ég bið hann þetta og hann segir fyrst, nei, ekki tíma. Svo ringir hann bara nema fyrir, jú, auðvitað vil ég vera með í þessu. Og við byrjum og við tókum upp alveg fullt af efni og hérna, svo er það þannig að mér var eiginlega alveg ólíft þarna á 365 árið, þannig að ég ákvað bara að hætta þar og fara þá yfir á Hringbraut og þeir eru rosalega fúlir út í mig að gera þetta með þættina sko, búið að taka allaveg upp átti bara eftir að klippa á myndskreit og þetta og hérna og svo fer Guðni allir í frambúð þannig að þá var þetta alveg steindugt dæmi sko því að hérna en þarna voru þessi Jón Gnarr sem núna er í frambúði Guðni sem að viðmælandi minn og þetta var alveg bara... Þetta er ómyndanlegt efni í dag, nú ættu þér að klippa þetta saman. Já, þetta ekki þar. Já, þú situr á gullkistu. En ég, bara svo ég að því við tölum um svona skemmtisögur af forsetum, þá kastaði ég einmitt Jón Gnarr í forseta í kvikmyndinni hérna Konu fyrir stríð, þar sem hann stendur á Þingvöllum og útskýrir fyrir kínverskum stjórnvöldum íslenska þjóðveldið. Þannig að ég æfði hann í þessu hlutverki. Við erum að tala um fjölmiðlana og mér finnst hérna að því að við erum með svona spjalltætti hérna og þá þarf maður að lesa þeim svona hvað er að frétta af þessu stjórnarmyndaviðræðu og það kemur mér svona svolítið óvart að það er enga fréttir. Í kvöldfréttir RÚV í gær þótt að sé verið að mynda ríkisstjórn og það er ýmislegt í gangi að þá hérna var eiginlega engin frétt. Heldur var bara ákveðið að spyrja almenning hvernig litist á forsetaframboð Katrínar Jakobsdóttur sem er eiginlega svona ótrúlegu miskilningur á því hver er stóra fréttin, þannig að stóra fréttin að það verið að slíta ríkisstjórninni og þetta komið svolítið óvart að... Þeim ákveðin vorkun að það næst ekkert í þetta fólk, þau eru bara ekki tilbúin að veita neina veitur. Ég hef verið sem blaðamaður og einhvern tímann sko það var hérna ég og Gunni Vaff Andresar bankuðum upp á hjá Steingrími Hermannsinni í Arnarnesinu hann opnaði á sloppnum ég held hún hafi verið 2:30 nóttina og sagði spyrja hvað er ykkur drengir og þá sáum við að þetta var kannski aðeins svo langt ekki já, kannski smá en það var, en mér komið óvart það bara enga fréttir af þessu og það að RÚV komið með frétta sem er forsætisráðherra búin að segja af sér ímyndu ykkur bara að þetta sé í Bretlandi eða bara Svíþjóð eða einhvers staðar í heiminum. Já, hún fengi ekki frið. Þá kemur fréttin hérna, við ætlum að fara inn út á götu og spyrja almenning hvernig litist á að Katrín Jakobsdóttir fari í forsetaframboð sem er svolítið skrítið. Það var eins og var á Stöð 2 að þá var hérna ung blaðakona niður í þinghúsi og ræddi við Sigmund Davíð og Ingu Sæland sem var kostulegt viðtal vegna þess að Sigmundur kveikti á því því að hann hafði annarkvæmt höfðu eitthvað spjalla saman svona áður hvað geti gerst því það hefur alltaf legið
í kringum þetta. Möguleikja því að kannski svona óanægða deildin í Sjálfstæðisflokknum vill náttúrulega bara henda VG út þessar ríkisstjórn, taka bara eitthvað annað inn, til dæmis Flokk Fólksins eða Miðflokkin eða jafnvel Viðreisn eða eitthvað, því að við náum engu í gegn í þeim málum sem að við þurfum að mæta okkar kjósendum í næstu kosningun með VG inn í ríkisstjórn. Og núna eru þeir náttúrulega að reyna að ná því í gegn að VG kingi þessu vegna þess að VG getur ekki sætt sig við að vera hent út í ríkisstjórninni. Þau verða eiginlega að gleypa hvað sem er og sem að mér finnst ætti að vera fréttin í öllum fjölmiðlum sem ætti að fjalla um þetta. En á þessu tíma þá er Jón Gunnarsson og fleiri alltaf að reyna að kasta inn einhverju í lofti, þú veist, getur ekki bara hent út VG og tekið bara inn Flokk Fólksins. Og Sigmundur byrjaði að vitala á að segja svona, já, allir Inga verði ekki orðið bara félagsmálaráðherra eftir helgi, segir hann eitthvað. Og þá segir Inga, já, við erum náttúrulega til í að styðja ríkisstjórnina í þeim málum sem að skipta máli og Sigmundur hafði þá talið upp útlendingamálin, orkumálin og verðbólgun og eitthvað svona, að við erum alveg til í að styðja ríkisstjórnina í góðum málum til þess að og svo var kannski þetta kjós í haust, þannig hún gaf þetta upp. Vísi tók þetta ekki eins og upp í frétt, ég setti þetta í frétt á Samstöðinu, en þessi langi formáli er það að ég sendi á Ingu, ertu að leiða í ríkisstjórn? Og þá kemur stóru stöðum, nei, Flokkur Fólksins mun aldrei framlengja líf þessar ríkisstjórnar. Svo hugsaði hann sig í 2 mínútur og segir svo, þú setur það kannski á veggið þinn, af því ég hafði postað fréttinni minni. Þannig þetta er svo sett rétt. En þetta er í gangi á sama tíma og hefur verið að tjastla að hafa eins litla breytingar og mögulegt er. Þau þurfa að leysa það að Svandís getur ekki verið í matvælaráðuneytinu. Það tengist inn í svona formannskjör sem er væntanlegt í VG, þar sem ég held að Guðmundur Ingi vilja vera formaður. En flesti tala eins og Svandís getur tekið það, ég er ekkert svo vissu það, þannig þetta er alvöru stjórnarkreppa sem er hérna og mér finnst að fjölmiðlarnir mættu fjallu það, en ekki bara gefast upp og fara út á götu í Kringluna og spyrja hvað almenningi finnst Katrínu Jakobsdóttur. Sunna, það sem þú varst að segja á hann, að þeir segi ekki frá og vil ekki tala, en áður fyrir þarna, ekkert fyrir svo lengur síðan, þá var verðmætt okkar blaðamanna ekki síst falið í því hvað við áttu góða heimildamenn. Að mynda traust við heimildamenn, það er stóra málið. En þannig segir bara að þeir vil ekki tala við okkur. Já. Þau tala við einhverja í sínu flokki og svo kolli. Þjóð veit á þriðji vita, aldrei hægt að trúa því að bara berja og berjast áfram til að geta sagt fólkinu fréttinar. En er ekki hluta vandamálinu bara hvað er lítil reynsla í fjölmiðlastéttinni í dag? Það eru fleiri sem að vinna í fjölmiðlum í dag sem hafa unnið skemur en 2 ár heldur en hinn segir, sko. Og það er auðvitað erfitt að vera komin með eitthvað að trausta heimildamenn hérna á fyrsta ári í starfi, sko. Ég þekki þið ekki. Karta ríkisstjórnarinnar, það er ekki margir Heimar Már eftir eða þið. Þetta eru fréttir þar, sko, það er mjög ólík afstaða innan þingflokks Sjálfstæðisflokksins til framhaldslífs ríkisstjórnarinnar er frétt. Og það er ólík afstaða inn í VG líka það og það er ólík afstaða meiri sinni í Framsókn. Mér langar að koma einmitt inn á þetta, sko. Þetta með að VG sé alveg ómögulegt, þetta er náttúrulega líka ákveðin smjörklípa og ákveðin leikrit. Það er búið að ganga, finnst mér, að mörguleiti ágætlega á milli þessara 2 flokka og það fara ekki að mikla athygli hversu mikið til dæmis Framsókn og Sjálfstæðisflokkurinn fari taugarnar á hvort öðru, sko. Þetta er ekki bara alltaf VG og Sjálfstæðisflokkurinn og það er svona orkumálunum með þeim til dæmis það er ekkert, en það er ekkert sem þau komast ekki yfir þannig séð, sko, í þessum málum. Það er kannski einna helst hvernig þau fjármagna hlutina sem að þau eru ofta ósammála. Og í orkumálunum að, þú veist, það er ekkert langt síðan þau náðu lendingu og ég skil ekki alveg þetta, þú veist, þetta er líka bara svona ákveðin áróður að tala með engin áróður, það hafa verið sett að 3 virkjanir á síðustu 10 árum, ég veit ekki hvað er verið að tala um hérna, skilur þetta er svona, það er alltaf verið að búa til einhvern ágreining, horfðu hinga, ekki horfa það að umboðsmaður Alþingis að ég hafa ekki mátt selja pappa mínum hluti í banka, ekki horfa að ég skipaði vinkonum minn sem senda í New York. Tölum hvað VG er ömurlegt að vilja ekki hjálpa okkur í orkumálum, tölum útlendinga, þetta er mjög effektíft áráðusbræð. Þetta eru 3 flokkar sem hafa eiginlega aldrei mælst neðar. Sko, Framsóknarflokkurinn hefur ekki mælst neðar á þessu kjörtímabili. Sjálfstæðisflokkurinn 0,1% neðar einu sinni. Og VG er held ég 0,8% yfir það sem að fór neðast sem var síðast.
Þannig þessi flokkar í stórkostlu vandræðum og það eru kosningar framöndan og þau eru að leita að eitthvað og þau ætla að fara í kostingarnar ekki til þess að leggja spilin á borðin og segja frá hvernig hlutinir eru. Þau ætla bara einhvern veginn að búa til einhvern moðreik það, þannig að þau lifi af næstu kostingar. Það er þessum Framsóknarflokkur alltaf að boða einhverja nýjar byggingar. Hvað haldið að Samfylkingin hafi úr nógu mörgum þingmannsefnum að spila núna? Til þess að fylla allir þessi þingsetni meina. Já, þau er ekki búa til stjórnmálaskóla Samfylkingar. Já, þau þurfa að bæta við 15-16 þingmönnum með skólakannunum. En það er akkurat það er enginn að tala gallharða pólitík. Nei. Þetta er allt svona að grugga í óhreinu vatni. Þessir skipstjórar sem að eru borð í núverandi ríkisstjórn, í mínum gamla heimabæ, þá fiska þeir sem róa. En þeir eru ekki að því. Þeir eru bara, það er algjör ládeyða á sjónum hjá þeim. Já, þeir bara tapa fylgi. Þeir bara tapa fylgi og það er svo merkilegt. Þeir eru allavega mig sem fyrrum stjórnmálamann. Mér bara finnst eins og þessu fólki finnst það bara ekki skipta neinu máli. Minn flokkur er komin er í kringum 18%. Hinnir tveir að þurrkast út. Miðflokkur er komin upp í 13 fyrir að ná ykkur bráðum. Já, og sko... Hann er þriðjustjórn. Og það er enginn. Það er enginn þarna inni að tala pólitík. Sko, þeir sem fiska sem róa, hvað meinar með því? Tala hugmyndafræði, pólitík? Já, til dæmis. Talaðu hugmyndafræði flokksinsins. Sko, við getum alveg sagt það að í pólitík eru menn sammála það að vinna þjóðinni gagn. En við erum ósammála leiðirnar að markmiðunum. Og stundum ósamlega markmiðin. Já, en sko af hverju til dæmis er minn flokkur ekki að ræða inn í sinn hóp? Hvar er stuðningur við einyrkjan og litlu fyrirtækin og meðalstóru fyrirtækin? Hvar er sjálfstæðisflokkurinn að tala í því? Bjarni er bara svo upptekinn að segja orðin orkumál og útlendingamál. Já, en sko það er það sem ég er að tala að það er ekki verið að ræða við okkur sem eigum að kjósa eftir 1,5 ára. Það er ekki verið að ræða við okkur pólitík. Það er ekki verið að ræða við okkur núna til dæmis það að við stöndum frammi fyrir gífurlegum áskorunum í þessum samningum við opinbera starfsmenn. Það er enginn að tala það. Það er enginn og þeir svara ekki hvernig þeir ætla að fjármagna 80 milljarða á næstu 4 árum inn í kjarasamninga á frjálsum markaði. Enda búin að fresta framlagningu fjármálaáætlunar núna lengi og umframlaga heimild. Af hverju? Af því að forsætisráðherrann langar svo að verða forseti. Nei, býttu í alveg. Nei, af því að þau eru ekki sammála hvernig þau ætla að fjármagna. Nei, og ég er alveg sammála þér í því, Þórhildur Sunna, það ríkir gjá þar á milli, en þetta er það sem ég held sem fyrir stjórnmálamaður, þetta er það sem skiptir mig máli. Ég vil heyra fólk tala þessa pólitík. Ég er alveg sammála Þórhildi Sunnu að þetta með vinstri grænir og ómöguleg og þau eru svona. Mér hefur reyndar fundist minn flokkur gefa allt og mikið eftir bara per se í stjórnarsáttmála, í stjórnarsetu og ég er einn þeirra sem er alveg gallnörð á því að við eigum að slíta þessari stjórn. En mér er svo gaman þessari narratífi. En nú er Katrín búin að slíta stjórninni. Þið hafa engar skuldbindingar lengur gagnvart. Nei, en við ætlum samt að taka þátt í að ná okkur í einhvern sterkan plástur sem helst heldur. Getur þið unnið með Pírötum til dæmis? Ég held ég geti unnið með öllum ef ég væri ennþá í stjórnmála. Ég hef oft verið að hugsa þetta. Stundum hef ég verið mjög skotin í Pírötum. Stundum. Já, bara stundum. Og en ég hef alltaf heyrt þá narratífi frá svona stjórnmála einhverjum besserwissurum að þeir eru bara ekki stjórntækir. Þetta er bara frasi sem að sjálfstæðisflokkurinn býr til og þá sem er ekki til að beygja sig fullkomlega, falla fram og tilbyða sig. Akkurat. Það er einhver saga, það er einhver eldur þarna. Sem er ekkert sérstaklega. Þú heyrir þetta hvergi í orða nema bara í stakstinnum og hjá sjálfstæðismönnum, stjórntækur. En Guðminn almáttugur, haldið þið virkilega að það taki einhver mark á Davíð Oddssyni sem ritstjóri Morgunblaðsins? Málgagn Trumps á Íslandi. Eru að grínast hérna?
Guð minn almáttur, ef einhver heldur að Morgunblaðið og Staksteinar, Reykjavíkurbréf og Leiðarinn séu leiðandi í pólitík, Guð minn almáttur. Nei, alls ekki. Við erum nú búin að vera í borgarstjórn núna í alveg þó nokkuð ár og höfum alveg sýnt að við erum ágætlega stjórntæk, hvernig sem hún skilgreini það orð. Ég veit ekki hvernig þessir menn skilgreina það. Nei, það skiptir ekki allir mann. Hver náratífan? Hún bara þetta. Það eru nokkra narratífur í kringum okkur. Það í fyrsta lagi það að við séum ekki stjórntæk. Fólk óttast að grasrótin okkar geti gert það sama og gerðist varðandi, og þetta svona innan pólitíkurinnar hef ég heyrt, sko, að grasrótin okkar geti gert það sama og var gert þegar Björt Framtíð ákvæði bara nótt að slíta stjórnarsamstarfinu og það í raun ekki þannig hjá okkur, sko. Það myndi ekki virka svoleiðis. Grasrótin okkar samþykkir að hafna stjórnarsáttmála þegar að hann liggur fyrir en getur ekki einni nóttu slítið einhverju ríkisstjórn, sko. Það alltaf þingflokkurinn sem tekur slíka ákvörðun auðvitað í góðu samræði við grasrótina. Þannig að það ein svona flökkusaga okkur að við séum ekki áreiðanleg og þar að leiðandi ekki stjórntæk að því leitinu til að það getur bara eitthvað komið og bara, þú veist, ef það kemur eitthvað smá rót hérna og eitthvað smá vesen, babbi bátir sem auðvitað gerist alltaf í ríkisstjórnarsamstarfi, að þá munum við einhvern veginn hlaupa frá borði, sem að ég held að við höfum alveg sýnt í borginni að við gerum ekki, heldur tökum frekar bara á málunum. Síðan það hitt að við séum aðalega bara með leiðindi. Við viljum ekkert annað en að hleypa útlendingum inn í landið, engin landamæri sem að við höfum aldrei minnst á að við viljum og að við séum almennt hérna bara til þess að vera með vesen og leiðindi. Þetta mjög algeng svona karakterisering á okkur. Já, þeir svona sjóræningjar. Nei, sjóræningjar mjög svo skemmtilegir. Ég meina þetta eitthvað romm og þeir ræna fólk og jú, þeir svo sem vissulega með vesen, þeir kannski meiri glæpamenn heldur mig við, en nei, eins svona, við erum alltaf með leiðindi og vesen og eitthvað svona, við erum eiginlega bara til þess að kvarta, sko, ekki til þess að gera þjóðinni gagn. Þannig að, og þar með erum við líka máluð upp sem svona stjórnarandstað, frekar heldur en stjórn, sko, sem mjög sniðugt. Og svo það þriðja að við erum gerð svona óskiljanleg. Þetta sérstaklega notað gegn Birni Leví. Ráðherra ríkisstjórnarinnar, ég held að það sé nánast án undantekninga. Að þeir segjast ekki skilja spurningarnar sem hann kemur með, að hann bara skilja ekki það sem hann að tala eða eitthvað slíkt, en þeir nota þetta líka gagnvart okkur. Þetta mjög algengt líka. Þannig að þetta svona 3 leiðir sem notað til þess að draga úr okkar trúarleika. Og hluti af bara aðferðum sem að Sjálfstæðisflokkurinn hefur náttúrulega notað sem svona miðja íslenska stjórnmála og valdamesti flokkurinn. Þetta náttúrulega bara áróðsaðferð í stjórnmálum. Stjórntækur bara hugtak Sjálfstæðisflokksins sem að þýðir það að ef þú ert ekki til í að éta skít allt kjörtímabilið, svo séu notuð skilgreiningar úr íslenskri pólitík, að það er ekki stjórntækur. Þannig þú ert ekki bara stjórntækur nefnum og getur bara étið skít. Ég held að koma með spurningu hérna. Það hérna, þegar við vorum að tala um að ekki sagði fréttir, að það var hérna var sagt í fréttu núna rétt áðan að það var ákveðin manneskja sem að sagði að afsögn Katrínar Jakobsdóttur sem formanns VG væri tækifæri fyrir flokkinn og svigrúm til breytinga og að brottför hennar úr flokknum væri heillaspor. Hver haldið það hafa sagt þetta? Mér langar að sé Svandís, ég held að þetta sé Guðmundur Ingi. Rósabjörg. Og þú segir Rósabjörg. Þetta var Katrín Jakobsdóttir. Þú sagði þetta? Auðvitað. Já, sagði Katrín Jakobsdóttir Rósabjörg. Nei, Katrín Jakobsdóttir. Sjálfa sig. Katrín Jakobsdóttir það segir afsögn sína sem formann flokksins gefa Vinstri-grænum tækifæri og svigrúm til breytinga og að brottför sínu flokknum verði heillaspor. Þannig hún komin í hörku stjórnarandstöðu. Gott að losna við hana forsætisráðherra. Hún ánægð með sig. Mikið heillaspor. Þannig að þarna komið anti-establishment frambjóðandinn. Já, hún anti-establishment, já. Já, hún á móti Katrínu. En mér svo gaman að tala neikvæða narratífur, því að kannski má ég spyrja þig minna neikvæðu narratífum Sjálfstæðisflokkin. Hver neikvæða narratífum Sjálfstæðisflokkin? Hvernig hann ekki stjórntækur fyrir okkur hérna radikalana? Hann spilltur. Já, við leifum nú henni að segja, mér finnst svo gaman að heyra að því að þú veist, þetta svo í góðu hjónabandi, þú veist, þá hefur mér að segja, hvað finnst þér mig og hvað heldur þú að mér finnst þig? Já, en sko, ég á rosalega erfitt með þessa setningu Sjálfstæðisflokkurinn spilltur. Já. Vegna þess að ég hluti af Sjálfstæðisflokkurinn og það má margt mig segja, en ég ekki spillt. Og þegar að ég enda að vera sko framgangur finninar flokksins og þeirri við sko. Já sko, alhæfingar í þessa veru eru óþólandi. Ég held að það sé með
með Sjálfstæðisflokkinn, sé það vegna þess að hann hefur átt aðkomu að ríkisstjórnum og borgarstjórnum og bæjarstjórnum og öðru þess áttar í hérna langan tíma og það yfir honum svona valdstjættar Ragnheiður, ég tók einu sinni viðtal við þig að það var þá, held ég þegar Illugi var gerður að menntamálaráðherra og þá fannst þér framhjá það gengið. Já, mér fannst það. Já, þannig að sko þinn vegur innan Sjálfstæðisflokksins hefur verið grítar heldur margar annara af því að þú ert ekki í réttu klíkun í flokknum. Já. En ég meina, sko, ég algjörlega sammálaður þar og ég var mjög ósátt við það vegna þess að ég var eina manneskjan sem kom úr þeim bakgrunni að hafa starfað innan menntakerfisins og þekkti það og svo var bara dreginn fram ágættu drengur sem heitir Illugi Gunnarsson hagfræðingur en Guðmund hann er meira að vinna úr Já, en sko en ég held að sé það sé svona valdaflokkur Já, við erum svona valdaflokk og valdum fyllir spilling og þetta svona formúlan Já, ég kannski ekki tek ekki undir það að fylgi spilling en valdi fylgir ábyrgð og valdi getur líka fylgt spilling og spilling fylgir valdi og það er þarna inni umræðan og það er alveg rétt innan Sjálfstæðisflokksins eru margar klíkur og alveg rétt hjá þér Sigurjón Guðmund almáttur ég hef ekki tilheyrt neitt neðra sko vegna þess að sumir hafa bara ef ég segði mig úr Sjálfstæðisflokknum þá er bara sagt farið fyrir betra sko og ég fengi bara fyrirsögn í Staksteinum Já, alveg heilan dag bara heilan dag sko Eru til spilltir stjórnmálamenn á Íslandi sem þú veist Nei veistu það, ég get ekki sagt já við þeirri spurningu ég get það ekki en það hins vegar algjörlega ljóst og nú skulum við bara segja það eins og það Þórhildur Sunna segir að Bjarni hafi selt föður sínum bréf. Hann átti að lesa yfir. Nei, býðu aðeins. Sko, þetta dæmi að mínu mati klúður föður Bjarna Benediktssonar og þeirra sem að fara með fjármálin hans hefðu átt að segja sér það sjálfir að það að fyrirtæki Benedikt Sveinssonar kæmi upp í svona yrði ekki neinum til framdráttar og allra síst fjármálaráðherra. Þannig að það eru svona atriði sem að menn eru ekkert eða mér finnst þeir ekki vera að pæla í. Menn voru með í skattaskjólum og hvaðina sko. Já, ég meina Bjarni var með í skattaskjóli. Bjarni var með í skattaskjóli. Menn eru ennþá með í skattaskjóli. Ég sagði fleirtölu. Einmitt, en það er kannski þægilega að segja að það eru stjórnmálamenn sem eru flæktir í spillingamál. Og hvernig flækist þú spillingamál? Mér finnst það erfitt að lýsa einhverju einni mannesku sem spiltri vegna þess að mér finnst það einhvern veginn myndmál sem að bara virkar ekki. Þú ert ekki bara eitthvað eitt, þú ert ekki spiltur stjórnmálamaður. Þetta er flóknara ekki öllu sem þú gerir. Nei, en ég meina, þú veist, það er bara, þetta er allavega kannski nákvæmari svona skilgreining að maður ætlar að gæta orða sinna og vera svona nákvæmari orðalagi. En sko, þú veist, við erum náttúrulega ekki bara að tala þetta sem þú kallar klúður og ég kalla bara mikla vanrækslu. Heldur líka hluti eins og uppreist ærumáli þar sem var heilt yfir til þess að vernda æru þess að sama föðurs Bjarna Benediktssonar og Bjarna í leiðinni og almenningi og þessum konum sem að börðumst í höfðum hátt var meinað upplýsingar hvernig þetta mátti gerast að þeirra gerandi hafi fengið uppreist æru og lögmannsréttindin sín aftur og svona og síðan sáum við náttúrulega þegar það fjallaði fjármál Bjarna Benediktssonar fyrir hrun í aðdraganda þingkosningarna 2017 og þá kom allt í einu bara lögbann og þá umfjöllun og það er hægt að segja já en ég meina Bjarni er í engum það og eflaust hefur hann ekki tekið upp síman og beðið það en það er mjög vond ásýnd á því að það hafi verið sett lögbann á fjölmiðl 2 vikur fyrir kosningar. Og svo framvegis, þannig að þegar það koma mál svona endur tekið upp að þá er það ekki gott fyrir ásýnd þess stjórnmálamanns sem
hvað ég maður segja. En nú kemur þú aftur hérna Þórhildur Sunna, þú veist með þetta gegn Bjarna Benediktssyni. Hefur þú farið eða hefur verið farið og skoðað, hafa fjármál Sigmundar Davíðs verið skoðuð? Já. Það fyrir utan þetta, já hérna þar, hafa fjármál Sigurðar Inga Jóhannssonar verið skoðuð, hafa fjármál... Já, sko var Sigurður Ingi umsvifamikill viðskiptamaður í aðdraganda hrunsin sem að seldi fullt af bréfum áður en allt fór á hliðina og satt amenfundi þar sem að komst að því að það væri alltaf leiðin á hliðina áður en að seldi og á fjölskyldan hans viðskiptaveldi á Íslandi sem hann beintengdu við. Geta flokkar verið spiltir? Sko hérna en ég held einmitt sko að varðandi þetta, bara svo ég komið með punktu þetta, ég myndi heldur ekki vilja kalla sjálfstæðisflokkin spiltan flokk, ég held að það sé ekki gagnlegt. Mín lýsing eða þú veist mín tilfinning gagnvart sjálfstæðisflokknum að hann búin að vera allt og lengi við völd og þegar þú ert búin að vera svona lengi við völd þá missir þú virðingu fyrir þeim völdu svo þú hefur vegna þess að þér finnst þú eiga réttmætt tilkall til þeirra og þetta við þá gagnvart fólkið hefur kosið. Já, og þannig með komið fram. 18%. Nei, og núna, það ekki búið að kjósa. Það enda alveg merkilegt hvernig sjálfstæðisflokknum hefur tekist að komast í hverja ríkisstjórnuna á fætur annari þó að hann hljóti afhróð miða við sitt gamla sterka fylgi. Já, en sko, það er náttúrulega algjörlega borin vona í mínum huga að sjálfstæðisflokkurinn fái aftur 36 eða 40% fylgi. Já, það er ég vil ekki aðtaka því að þátturinn Synir Egils, hann hefur verið tekin yfir að nýjum þætti sem að Benedikt Erlingsson sem að því miður hefur hallað sér að kvikmyndagerð og öðru slíku og getur ekki haldið áfram með þennan þátt á samstöðinni sem er talað á milli hjóna með Benna Erlings. Talað innlegt svona narratífu. Já, og filosofíu. Menn fá að segja neikvæðu narratífunum sjálfa sig aðeins og mæta henni. Ég hveiti til þess að bara halda áfram með þennan þátt á samstöðinni. Setja í þessu stól og svo getur þú bara að kalla fólk til Ég held að þetta er að gera það. Þetta var skemmtilegt. Þetta er ekki vel í dag. En við verðum að fara að þetta, við erum löngu sprungin á tíma og Við ætlum að sitja aðeins áfram við bræðurnir en við þakkum ykkur kærlega fyrir Ragnheiður, Benedikt og Þórhildur Sunna. Það var bara eitt mál svona sem kom staði Þannig eru sumafréttir og það er ennþá í gangi Katrín Jakobsdóttir að lenda á Bessastöðum, það eru nýjustu fréttir. Fór hún flugleiðina? Vísir sagði að ætlaði upp á Vísir sagði að Katrín ætlaði upp á Bessastöði. Já, upp á Bessastöði. Ég minn góður sko. Þannig að það eru fréttinnar Það er að gerast. Það er að gerast og það er engin ríkisstjórn í landinu frá og með eftir kannski korter, 20 mínútur. Það var engin ríkisstjórn. Jú, það er starfstjórn. En það er engin starfandi ríkisstjórn. Getur Guðni ekki þú bara slitið og búið til kosninga? Tæknilega sé ekki að hann er ekki að fara að gera. Geta hann ekki raskelt á aðeins? Hann hefur ekki umbótið þess. Jú, en ekki samt. Hann geti kannski raskelt á en ekki. Það kann að gott að sé þingt meiri hluti fyrir ríkisstjórn. Já, þannig að þið getur mynda nýja ríkisstjórn. Það verður, krakkar, hann mun kalla á... Það verður fjör að þingja á morgun. Ég ætla til dæmis að eyða tímanum aðeins og ég nenni nú ekki að fara niður í þinghús, en ég mun alveg hafa stöðin á og hlusta á okkur. Það minnir mig að það, ég þarf að senda post á forsetavoran. Guðni hlýtur að heyra í Bjarna Benediktssyni og Sigurður Inga og núverandi formanni VG í dag til þess að meta það hvort það sé meiri hluti á þingi fyrir ríkisstjórn því að hann ber ábyrgð á því að hér sé starf af ríkisstjórn. Það er hlutur Guðna. Við þakkum fyrir í bili og höldum hérna áfram eftir augnablik. Já, við skulum afkynna gestum okkar saman. Ég var búin að fara eitt ring, þau bara tóku orðið og heldur þið áfram. Það er ekki rétt að ég afkynna þennan þá. Ragnheiður Ríkharðsdóttir, Benedikt Erlingsson og Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, þakka ykkur fyrir að vera með okkur og við sitjum eftir bræðurnir. Takk hérlega fyrir okkur. Takk fyrir mig.